Eesti lähiajaloo suurim ehitusplats asub Ida-Virumaal, Auveres. Siia kerkib 600 miljoni euro eest uus ja säästlik põlevkivi elektrijaam. Uus ehitise kõrval on äsja valminud Eesti Energia õlitehas ning loomulikult elektrijaam, mis annab lõviosa meie igapäevasest elektrist. A. Le Coq on Eesti suurim ja vanim joogitootja. Tehniline võimekus on Tartu tehases selline, et ükskõik mis mõte joogimeistrile pähe kargab, pruugib ta vaid õigeid nuppe vajutada ja peagi hakkab soovitud jook tootmisliinilt maha jooksma. Riigi kinnisvara aktsiaselts haldab riigile kuuluvat 669 kinnistut, koolidest ja muuseumitest, ministeeriumite ja vanglateni. Väljakutsed on suured. Siin kohtuekspertiisi majas tegelevad Eesti CSI töötajad tõendite uurimisega nii miljoneid maksvate mikroskoopide all kui ka lahkamislaudadel. Viimasel 2 aastal on turismiettevõtete seas parimaid tulemusi näidanud Go Adventure. Ettevõte kuulub rahvusvahelisse kontserni, millele kuulub nii hotelle kui lennukeid. Mullu saatis Go Adventure reisile kokku 28 380 inimest. Tallinna kaubamaja koondab mitmeid eestimaiseid poekette. Et ennast pole masust murda lastud, näitab kas või see, et poode tuleb järjest juurde ning sel aastal avati Tallinnas uus naiste ja laste maailm. Orlen on Poola börsiettevõtte Eesti haru, mis tegeleb kütuse vahendamisega. Eestisse tuuakse kütus rongiga ja pannakse kütuseterminali, kust tanklaketid selle autodega laiali veavad. Tallinna Sadama terminalidest käis möödunud aastal läbi hoomamatud 36 miljardit kilogrammi kaupu. 90% neist läks läbi siit, Muuga sadamast. Et need numbrid oleks tulevikus veel suuremad, hakatakse Muugale rajama konteinerterminali laiendust. Möödunud aasta Eesti konkurentsivõimelisim ettevõtte EMT on ka tänavu tabelis. Ettevõtte prioriteediks on, et kõik kõned oma sihtkohta jõuaks. Selleks on EMT-l olemas kosmosejaama meenutav juhtimiskeskus, kus monitore täis seinale ilmuvad probleemid veel enne kliendini jõudmist. Ehitajaid tabas kinnisvaramulli lõhkemine eriti rängalt. Olukorras, kus uute elu- ja kontorihoonete järgi puudus vajadus, orienteerus Merko ümber riiklikele tellimustele. Eredaimaks näiteks neist on Ülemiste liiklussõlme rekonstruktsioonitööd. Estplanis töötavad projekteerijad ja arhitektid üheskoos ning majadest, mis nad 87. aastast saadik valmis on joonistanud, saaks korraliku linna. Viimastel aastatel on jõudsalt joonistatud koolide ja lasteaedade soojustusprojekte. Panganduse konkurentsivõimelisim ettevõte on ühtlasi suurima klientide arvuga Swedbank. Ettevõtte populaarse mobiilirakendusega tehti selle aasta juunis esmakordselt rohkem makseid kui Eestis asuvates 60 pangakontoris. Trust Corpi tööd on raske kirjeldada teisiti kui teadmistepõhist majandust. Nimelt tegeleb ettevõte oma juhi Erik Niiles Krossi ja teiste töötajate teadmiste müümisega. Kliendid on ilmselt rahulolevad, sest tänukirju sigineb kontoriseintele üha juurde. RMK hoiab, kasvatab ja majandab enam kui 1 miljonit hektarit riigimetsa. Praegu istutatakse Eestis rohkem puid kui kunagi varem, et ka meie lastel oleks metsa, kus käia. Norpe Eesti vahendab Soomes toodetud külmseadmeid Eesti poodidesse. Vaid 2 inimesega ettevõte on oma tegevusvaldkonnas Eesti turuliider. 1 poe masinapargi tööl hoidmiseks on külmseadmetel juhtimiskeskus, mis näeb välja sama keeruline kui kosmoselaev. Santa Monica Networks tegeleb võrgu- ja turvalahenduste pakkumisega suurtele riigiasutustele ja ettevõtetele. Tänapäeval ei veeta juhtmeid klientide kontorites. Töö tehakse ära serveriruumides ja arvutites.